No tere armsed! Täna on mul siis külas Tiina Dajaal, vana sõber, kellega ma tutvusin 15 aastat tagasi, kellest on saanud munk ja edukas munk. Ja istumegi koos siin Taimaal lõõskava päikese all ja uurime siis natukene, mida see mungaelu rõõm endast tähendab ja kuidas see kõik alguse sai. Et võib-olla räägid kõigepealt sellest, et mida sa tegid enne, kui sa veel munk ei olnud? Et olid sa päris tavaline pois või oledki pärit äkki sellisest, noh, ma ei taha nüüd öelda munkade perest, aga ütleme religioossest perest või kuidas sul selline tee tuli jalge alla? Kahjuks ei ole pärit religioossest perest. Olin ise ennast pean ennast tavaliseks Eesti nooreks. Käisin kunstiakadeemias, lõpetasin kunstiakadeemia toote disainerina ja mõnes mõttes lapsepõlv ei olnud võib-olla tavaline, kuna mind ei huvitanud eriti diskod ja sellised sotsiaalsed üritused millegi pärast ei tõmmanud. Pigem praktiseerisin kunsti, joonistasin, disainisin ja nii edasi. No sa oled vist maa poiss, et mina tutvusin sinuga küll Tallinnas, aga sa oled pärit vist ikkagi kuskilt maapiirkonnast. Sündisin Viljandis, jah. Ja enne kui kooli läksin, elasin 6-7 aastat maal Tartu lähedal, Peipsi järve ääres. Aga koolis hakkasid juba käima siis nagu suuremas linnas või? Jah, kooli teed alustasin Tallinnas. Mm-hmm. Et jah, et kui mina sinuga kohtusin, sa olid selline entusiastlik kunsti üliõpilane. Ja meie ehitasime tol ajal just templit Tallinnas ja sa tulid meile appi oma disaineri võimetega ja selle kenad tulemused on kõigile näha. Ja siis sai sinust kuidagi munk, et kuidas siis see juhtus, et räägi sellest? Jah. Kõigepealt elasin kodus, Tallinna lähedal Arukülas. Käisin koolis ja aega ajalt käisin templis. Et pühendunutega suhelda, mida rohkem ma praktiseerisin Krishna teadust. Seda rohkem hakkas mind köitma see mungaelu, kuna see annab võimaluse ennast 100%-liselt pühendada sellele praktikale. Ja ühel ilusal päeval siis küsisin templi liidritelt luba templis elada, et kas ma võiks ehk templis elada ja samal ajal koolis käia. Ja nad hea meelega lubasid. Mm-hmm. No mida see munga elu tegelikult üldse tähendab? Et ma arvan, et seda väikest intervjuud vaatavad inimesed, kes ei tea sellest suurt midagi ja kelle jaoks on kauge ja võõras maailm. Et milline on üldse munga elu? Milline su päev välja näeb? Okei. Lühidalt päevaplaan. Näiteks. Mungad peaks ärkama väga vara selleks, et kasutada võimalikult palju neid varahommikuseid tunde vaimseks praktikaks, nagu meditatsiooniks, pühakirja uurimiseks, õppimiseks, filosoofia arutamiseks. Seepärast tavaliselt ärkan 3:30 või 4 hommikul. Ning igal hommikul sooritan mantra meditatsiooni 2,5 kuni 3 tundi, ja mis annab siis päeva jaoks tugeva vaimse fundamendi ja hea terava vaimse arukuse, et oma teenimisi ja kohustusi päeva jooksul võimalikult efektiivselt ja hästi sooritada. Ja mis kell sa magama lähed, et nii vara tõusta?
selleks, et see meditatsioon oleks tehtud kvaliteediga, peaks olema piisavalt puhanud. Ja see pärast ma lähen magama umbes kella 8 ajal õhtul. 8:30-9. Jah, öeldakse ju, et uni kella 8 keskööni on tegelikult nagu topelt, et sa magad küll 4 tundi, aga et efekt on nagu 8 tundi, eks ole, et see on päris huvitav. Täitsa tuntab. Jah. Aga mida te sööte, mungad? et munga elu, ma saan aru, üldiselt arvatakse, et see on selline noh, väga kasin ja kokkuhoidlik ja kaugel luksusest ja et mida te sööte? Kus te elate, magate põhu peal või on teil ikka sellised sulgpadjad või? Alustame siis dieedist. Jaa. Ja. Ma olen olnud viimased 15 aastat taimetoitlane. Rangelt. Kuid tänu oma tegevusalale ma viimasel ajal, ütleme, viimased 6 kuud olen eriti rafineerinud oma toidu valikut. Nimelt ma hetkel ei tarbi piimatooteid, ei tarbi suhkrut, jahutooteid. Samuti väldin õli, igasugust õlitoodet. Miks ma seda teen, et saavutada võimalikult sobiv seisund, kehaline seisund oma atleetliku eesmärgi jaoks. Kui võib seda nii öelda? No me tuleme su atleetliku elustiili juurde veel tagasi, aga räägime natuke munga elust võibolla üldisemalt, et no nagu sa mainisid, et taime toitlane, noh, ilmselgelt mungad ei tarvita ka alkoholi, mida me kõik teame. Ja mis reeglid veel on mungas? No, munk ei oleks munk, kui ta suhtleks vabalt vastassoopoolega. Nii et ei mingisugust seksi, ei mingisugust alkoholi, suitsetamist võtta, eks ole, et kõik, mida üldiselt ju tänapäeval peetakse siiski naudinguteks, et see kõik on nagu välistatud. Et aga inimesed ju naudivad seda, inimesed leivad, et see on hea, see on just see, mille nimel nad elavadki, et saad töölt koju tulla, lastel lõvaks, tugitooli, nööbid õlle lahti, eks ole, ja sinul seda rõõmu ei ole, et kas ei olegi su jaoks rõõm või on sul siis mingid võimsamad rõõmud või kuidas nii? Just õigesti ütlesid, et need ei ole mu jaoks enam rõõmud, kuna need on asendunud kõrgemate rõõmudega, palju peenemate rõõmudega, mis pakuvad palju rohkem naudingut tegelikult. No mis need on need kõrgemad rõõmud naudingud? Kõrgema naudingu saad kogeda, kui sa pühendad oma elu omakasu püüdmatult teiste teenimisele, Jumala teenimisele. See on siis selline ikkagi sisemine nauding, eks ole, ma saan aru, et tegelikult igasugune õnn tuleb ju inimese seest, eks? Et õnn ongi, me räägime ju õnne tunne, eks ole. Ja tunne ei tule ju kusagilt mujalt, kui ta ei tule väljast, ta tuleb seest, et väljast poolt võibolla saab teda kunstliku õlletunnet vähemalt saab kunstlikult mingisuguste keemiliste vahenditega ja niimoodi esile kutsuda, aga sügav õnn tuleb ikka inimese seest, et sa pead silmas seda, eks ole, yes. See, et sa oled selline vaimne olend, et seda õnnestub sul nagu tunnetada. Hinge olemas ongi olla õnnelik, eks ole. Täpselt, see on algne seisund hingele. No see on huvitav, jah. Järgides teatud elustiili, teatud printsiipe, on võimalik aimu saada sellest vaimsest õnnest. Mm-hmm. On võimalik seda omal nahal kogeda. Ja see ongi see saladus, kuidas on võimalik olla munk 15 aastat ilma
ilma nende madalamate õnne kuidas öelda, õnne aseaineteta. Alkohol, hasartmängud, lihasöömine, seksuaalelu, et jah, tänu kõrgemale maitsele on võimalik seda elustiili säilitada. No aga mis teil munkadel ikka selle seksuaalelu vastu nii väga on, et see on ju noh, tavainimese mõtlemise seisukohast ikkagi ju noh, vaata, et elu käima paneb jõud. No esiteks me kõik oleme sellest seksuaalelust sündinud, eks ole, ja enamasti inimesed ju siis leiavad, et see on üsna nauditav, et ei ole nüüd noh, nagu askees või kannatuste rohke, et inimesed naudivad ja sina järsku nüüd sülitad selle peale loobud, eks ole, et esimene küsimus, mis tekib alati sellisel puhul on ju see, et kas sul on midagi viga või et kas noh, esimene armastus läks aia taha või et mis siis juhtus, et kuidas siis niimoodi, et kõik nagu ajavad seda taga, aga sina algi lööd käega, eks ole, et ei tahagi, et kas viinamarjad on apud või et milles ikkagi asi on? Kui sa alustasid oma küsimust, öeldes, et paljudele inimestele see ju väga askeetlik ei ole ju, et paljudele see päris juba meeldib. Aga ma natuke korrigeeriks sind, et see on seda peetakse kõige kõrgemaks naudinguks. Lausa, eks ole? Ja, mitte lihtsalt, et neile natukene meeldib, aga see on kõige kõrgem nauding materiaalses maailmas. See on fakt. Kuid miks ma siis sellest loobun? Sõike loogiline küsimus. Põhjus on väga praktiline tegelikult, mitte sentimentaalne, vaid põhjus on selles, et siin materiaalses maailmas otsides naudinguid läbi selle keha, läbi nende meelte. Kuna esiteks see keha on väga ajutine, sellel kehal on algus, see sünnib, kasvab, eksisteerib teatud aja, toodab kõrvalprodukt ning hääbub ja sureb. See on nagu keha tavaline programm. Ning kuna me ei ole need kehad, siis otsides neid naudinguid sellest kehast, läbi selle keha ja läbi nende meelte, me tohutult tugevalt kiindume sellesse kehasse. Ja see on probleem. Vaimsele praktiseerijale. Meie eesmärk on vabaneda igasugusest kehalisest kiindumusest. Ja miks selleks, et teadvustada ennast kui hinge, sellest kehast eraldi olevat vaimset osakest. Ja sellepärast seksuaalelu on kõige suurem nauding ja seega kõige tugevamini vangistab seda hinge siin materiaalses maailmas. Ja ma olen kuulnud sellist näidet, et see maailm siin on just kui vangla. Ja selles vanglas me oleme kinni nagu ahelatega vangla küljes, eks ole, ja selle ahela nimetus ongi seksuaalelu. See on niivõrd kaval ahel, et me ei taha sellest lahti lasta. Et mitte ahel ei hoia meid kinni, vaid me ei hoiame ahelast kinni. Ja tänu sellele me püsime siin vangimajas. Aga no tuleme su mungaelu detailide juurde tagasi, et sa ei ole päris tavaline munk. Munkasi on mitmesuguseid, et on olemas rändmungad, eks ole. On olemas ka kerjusmungad. Olid veel, kas ma mõtlen, kuidas neid nimetati? Rüütelmungad või ei, kuidagi mingi teine nimetus oli, aga sellised kergelt sellised nagu võitlus vaimuga tegelased. Aga sina oled hoopis selline täiesti selline uue kategooria munk, et
et ma nagu mõtlesin, et kuidas seda nimetada, et sa oled selline entertainment munk, eks ole, et sinu munga praktika seisneb selles, et pakkuda lihtsatele inimestele, kes ei tea sellest vaimsest filosoofiast suurt midagi, pakkuda seda sellises teatraalses vormis lava pealt festivalide käigus, noh nagu eilegi siin oli siin festival, võibolla saame mõne klipi siin näidata ka selle kohta, et sa tutvustad seda viitset õpetust, noh just kui sellise lavatöö kaudu. Ja ma tean, et sa oled seda peamiselt teinud, sa oled elanud kõik need 15 aastat või suurem osa nendest 15 aastast nagu Eestist väljas pool, et seal on olnud esinemisi igal pool maailmas, nüüd just, kohe tulevad Indias, eks ja, ole. Just lugesin üle, olen esinenud rohkem kui 20 riigis. 20, üle 20 riigi juba, eks ole. Et ma tean, et Poolas sa käid sageli festivale tegemas. Ja võt räägi natukene sellest siis, nendest festivalidest ja sellest enda rollist seal, et mida sa täpselt siis teed. Ja. Festival isenesest on väga sobiv moodus, kuidas inimestele jagada seda vaimset tarkust just praegusel ajastul, mil inimesed ei ole eriti huvitatud filosoofiast, sügavast mõtlemisest. Inimestele läheb peale meelelahutus, tants, muusika, teater, show, midagi dünaamilist, midagi põnevat. Ja see pärast on minu teenimiseks, ehk kui minu munga missiooniks, on pakkuda inimestele kõrge kvaliteedilist kultuurilist meelelahutust läbi võitluskunsti performansi. Et on siis võitluskunstid, ja, mida sa teed? Ja. Mina teen iset vedaliku India võitluskunsti. Et sa näed selline üsna nagu lõbus ja kuidas öelda, värske ja noor välja, et üldiselt selline klassikaline ettekujutus mungast on, et selline noh, vana mees, eks ole, selline kiilaspäine, võibolla veidi noh, paksemat sorti. Ja noh, enam vähem ikka noh, selline tunne, et nagu püüks nagu tolmu pealt maha, eks ole, et selline, noh, selline elab kuskil eraldatult, kuskil sügavas pimedas kloostris, püünla valgel. Aga sa ei ole selline, et sa oled hoopis teistsugune, et siis tuleb välja, et munga elu ei pea olema selline hirmus, kuidas öelda, selline hirmus, noh, keha suretamine, eks ole, liha suretamine, kuidas seda öeldakse, et sina esindad kuidagi sellist nagu päikselisemat oranži värvi sellist munka, et räägi nagu sellest rõõmu aspektist, et Euroopas me näeme ka munkasid, aga seal nagu ma nagu ei näe selle rõõmu nendus. Ja tegelikult munga elu ei pea olema stereotüüpne, nagu sa kirjatasid. Sõikane morn. Kuidas öelda? Pidevalt kas kõht või paks. lihasuretaja. Minu puhul vastu pidi. Ma olen lihasekasvataja munk. Lihasekasvataja munk. No, oma selles festivali elus sa puutud ju palju kokku ka kõige oma nende lavakaaslastega, kes on kenad, tantsivad, neiud, noored, ilusad. Et kuidas nagu selle munklusega kokku läheb? Et kas raske ei ole ja on sul mingid nipid selles vallas? Seda küsimust on palju mu käest küsinud. Kas tõesti? Kõik imestavad, et kuidas sa suudad munk olla sellises keskkonnas? Mis ma neile vastan siis?
tavaliselt. Et mis mu nipid on? Kõik algab sellest, et olen enda jaoks otsustanud, enda jaoks selgeks teinud, mida ma elus soovin ja mis teed ma soovin minna. Ja olen ise valinud selle munga tee. Kuid munk ei tohiks olla poole kohaga. See ei oleks enam munk tegelikult. Noh, nagu ei saa olla no, natuke rase. Just. No, et sa oled üleni munk. Jah, et kui olla munk, siis 100%. Mm-hmm. Ja kuidas saab sellises keskkonnas olla munk, kus ilusad tüdrukud ümber ringi tantsivad. Loomulikult üks tähtis aspekt on mõistuse kontroll. Et selleks, et kontrollida oma meeli, see algab mõistuse kontrollist. Ja kuidas on võimalik mõistust kontrollida? Meetod on väga lihtne. Tuleb oma meeli pidevalt hõivata mingi tegevusega. Kui sa hõivad oma arukuse abil, oma meeli pidevalt tegevusega, siis su mõistus on hõivatud nende tegevustega. Ja mõistus ei saa rännata meeleliste naudingute radadele. Ja kuna mu see võitluskunstide teenimine nõuab palju keskendumist ja palju aega kulub treeningutele, samuti kostüümide tegemisele, teen ise enda kostüümid kõik on käsitöö. Kostüümid, muusika, editortöö, relvad on oma tehtud. Ühesõnaga kogu kupatus. Ja kõik see võtab palju aega. Nõuab täielikku pühendumist. Mm-hmm. Ja see ongi see üks põhjus või võib-olla saladus, kuidas võib olla munk sellises keskkonnas. Ma olen lihtsalt nii hõivatud. Ja. Ei ole aega millestki muust mõelda. No just. Kas sul kogu selle tihedu tegevuskava juures jääb aega ka pühakirja uurida, et ikka filosoofia sees nagu olla ja mõista ikkagi seda filosoofiat sügavalt, et palju sul aega jääb pühakirja uurimiseks iga päev üldse? Just see pühakirja õppimine on teine aspekt, mis munga elu juurde kindlasti peaks minema. Mm-hmm. Munk vähemalt meie vedalikustraditsioonis tähendab õpilast. Munk ehk brahmachari on õpilane ja päevaplaanis peaks olema alati sees pühakirja õppimine. Ma teen selle aja endale. Ma leian selle aja. Vähemalt tund aega päevas. Ma loen Bhagavad Gitat või Srimad Bhagavatam. Vedalike pühakirju. Et arendada seda just nimelt seda vaimset arukust. Tänu millele me saame teha õigeid otsuseid oma igapäeva elus. Iga päev, peaaegu iga hetk me oleme pandud valikute ette. Mingid olukorrad panevad meid valiku ette ja et teha õigeid valikuid. Selleks peab olema vaimset arukust. Ning seepärast on pühakirja õppimine äärmiselt tähtis. Mitte ainult mungale, vaid igale inimesele, kes soovib oma elu edukalt elada. No sa oled elanud oma munga elust suurema osa väljaspool Eestit. Ja on ka näha, et eesti keel hakkab vaikselt ununema ja räägid juba oma emakeelt aktsendiga. Olen välis eestlane. Kergelt konarlikult. Aga kui sa vahest Eestis käid, siis kas sa kohtud ka mõne oma vana sõbra või klassikaaslasega või veel kellegagi? Ja kui, siis kas nad ka nagu imestavad ja tunnevad huvi su sellise muutunud elustiili vastu? Ja...
Jah, tegelikult esimesed 5 aastat oma munga elust veetsin Eestis põhiliselt. Kuigi rändasin samal ajal päris palju ringi kui enamik ajast. Kuid siis 10 aastat tagasi juba sai Eestile hüvasti öeldud. Saatus korraldas niimoodi, võib öelda. Jah. Ja see pärast hetkel mu eesti keel on konarlik, kuna ma koostan lauseid oma peas ingliskeeles, kuid pean selle samuti tõlkema eesti keelde. See pärast on lauseehitus veidi tagurpidi. Mm-hmm. Ärge pange pahaks. Kus sa elad praegu üldse põhiliselt? Praegu nagu alati olen hästi palju hõivatud reisimisega. Ei saagi öelda, et mul oleks mingi pidev elukoht, fikseeritud elukoht. Kuigi ma pean enda baasiks Iirimaad, olen viimased 5 aastat Dublinis päris palju peatunud oma reisimiste vahepeal, oma festivalituuride ja esinemiste vahepeal. Kuid viimased 2 aastat olen saanud Iirimaal veeta võibolla 2 kuud aastas. Nii et, kes teab, kus mu kodu on? Lennujaamad, sadamad, bussipeatused. Aga noh, ütleme peakorter, peastaap on siis ikkagi Dublinis. Ise pean seda Dubliniks, jah? Jah, aga korraks veel tagasi tulles ikka nende sõprade juurde. On sul olnud trehvamisi mõne vana sõbraga ja kuidas nad on nagu reageerinud sinu uuele sellisele imidžile? Kuidas seda nüüd nimetada? Jah. Mu Eesti visiidid kord aastas saavad olema väga lühikesed alati, kahjuks kõigest 3 päeva. Aga ma püüan ikka võimalikult palju selle lühikese visiidi ajal vanu sõpru kohata. Jah. Ja loomulikult huvi on väga suur, kuna esindan sellist väga ebastandardset sotsiaalset nähtust. Jah. Munkasi ei ole just iga nurga pealt leida. Ja neil on väga palju küsimusi mulle. Just nagu sinagi küsid täna. Jah, jah. Elustiil, päevaplaan, mida me sööme, mida me teeme, kus me raha võtame, näiteks väga tüüpiline küsimus. No kus sa neile seletad seda, et miks sa seda teed ja kuidas sa seda kõike teed ja mis su eesmärgid on, et kas sa näed nende silmades, et see jõuab neile ka kohale? Saavad nad aru, millest sa räägid? Paljud neist, kui nad võrdlevad minu ja nende elustiili, nad elavad tavaelu, käivad tööl, 9-5 töö, maksavad makse, saavad aastas paar nädalat võibolla puhkust, siis neid väga köidab mu elustiil. Nad tunnen, et nad hea meelega elaksid samamoodi, kuid miski takistab, pidurdab neid. Noh, selles koolkonnas sa ei ole Eestimaal ainus, kes on üritanud seda teed jalge alla võtta, et sa alustasid mitme noore poisiga koos ja on olnud palju alustajaid sinust ennem ja on ka tulnud uusi huvilisi hiljem. Aga sa oled ainus, kes on sellele teele, ma mõtlen just munga staatusele vastu pidanud kõik need 15 aastat, et mis su saladus on? Et ka mina olen ju 1,5 aastat ligemale üritanud munga asramis elada ja noh, see andis palju, aga ma siiski ei vea välja seda taset. Ja sina vead. Et kuidas, mis su saadus ikkagi on? Ja munga elu nõuab ka kõrget standardi, mis puutub enese kontrolli, mõistuse kontrolli, meelte kontrolli
ja distsiplineeritud elustiili. Üks aspekt, mis mind kindlasti aitab sellel teel, on just see sama võitluskunsti praktiseerimine, mis ühest küljest nõuab hästi palju distsipliini ja sihikindlust ja enese pushimist. Kuid samal ajal ma näen seda olukorda nii, et see sihikindlus toodab sihikindlust. Mis nüüd on nagu see munga elu ja see võitluskunsti treening, nad aitavad üksteist, nagu käsi käes käivad. Väga hea kombinatsioon minu mõelest. Ma tean täpselt, et ma ei suudaks teha seda võitluskunsti olemata munk. Ma ei kujutaks ette, kuna see võtab palju keskendumist. Kui mul oleks perekond, igasugused muud kohustused, ma ei suudaks nii palju jõupingutusi selles suunas panna. Seega... Jah. Olles munk, ma saan teha seda võitluskunsti parimal moel. Nii ma näen seda asja ise. Samamoodi vastupidi. Tehes võitluskunsti, olles füüsiliselt väga aktiivne. Ja see just see füüsiline väljakutse, mida igapäevane treening mulle pakub, see väljakutse on väga tervislik sellel munga meeleolule. Kuna ei saa ennast lõdvaks lasta. Aastaringselt ei ole puhkust. Pidevalt, kuidas öeldakse, hoiab see teenimine mind varvaste peal. Et olla lava peal tasemel ja kvaliteetsete presentatsiooni pakkuda, selleks peab igapäev treenima. Ei saa publikut petta, ei ole võimalik publikut petta. Ja selline võitlus, meeleolu ja pidev valmisolek vaenlasega kohtuma aitab ilmselt ka nagu sisemise vaenlasega võidelda, eks ole? Täpselt. No, sa oled toor mees. Vana sa oledki praegu? Ma olen hetkel 35. Et kus sa näed ennast 10 aasta pärast olevat? Ma ei mõtle nüüd ruumiliselt, aga mida sa teed 10 aasta pärast, kes sa oled? Võitluskunsti presentatsioonid ei kesta igavesti sel moel, nagu ma neid hetkel teen. Kuna see füüsiline maailm ja see füüsiline keha paneb omad piirid. Ja seega ma näen ennast, võib-olla veel 5 aastat, näen ennast laval esinemas kui entertainment punk. Kuid siis on mul endal tõsine soov süveneda rohkem pühakirjadesse, pühakirjade õppimisse ja õppimine ja õpetamine, need asjad käivad käsi käes. Seega plaanin mingil moel alustada pühakirjade õpetamist. Aha. Kas ka Eestimaal? Miks mitte? Hea meelega Eestimaal ka, kuid hetkel Eesti ei ole sattunud mu marsruudi peale. Kuid kus iganes leian vastuvõtliku publiku, hea meelega ka Eestimaal võib pühakirju õpetada ja seda vaimset tarkust jagada. Jah. No nii, selline see meie väikene taaskohtumine siis oli siin loojuba päikese valguses. Et loodan, et leidsite võib-olla mõne mõttetera sellest ja kui on küsimusi, siis Tiina Tajal ilmselt on nõus ka teile vastama oma praktika kohta ja
saate saata e-maili või kasutada Facebooki ja kontaktid ilmuvad kuhugi siia. Ilmselt saate neid klikkida ja tarvitada. Et see on üks siis kõige head. Kõige head.